Baca buku lah, nggak tidur, belum ngantuk. Buku apa tapi ya belum tidur. Males baca buku, enak banget begini. Ada balon, dengan main balon aja deh daripada belum ngantuk. Main balon aja, kita tiup balon aja deh, biar ngantuk. Kita tiup aja balonnya deh. Teman kita mau tiup balon aja deh nih, namanya belum ngantuk. Mau baca buku, aduh males banget deh lihat tulisan kecil-kecil. Jadi kita mainnya tiup balon aja deh. Teman-teman kita tiup balon padat ya, warna hijau. Jadi tidurnya ditemenin balon nih. Mamanya kalau habis tiup balon cepet tau ngantuk. Tiup balon satu lagi deh. Ini warna pink nih, balon polkadot warna pink teman-teman. Kita tiup nih. Oh, udah dapat 2 nih balon polkadotnya ditiup kan mama. Udah uap kan, berarti udah ngantuk nih mamanya nih. Udah malam juga, habis sendirian nggak ada temennya, asal ada, jadi nggak bisa tidur deh. Udah dapat 2, udah ngantuk nih mamanya nih. Udah aja deh kalau gitu, kita merem-meremin aja deh ya, siapa tahu bisa tidur ya. Masih selimutnya ingin teman-teman, selimut dan malam aja deh ya. Teman kita tidurnya ditemenin balon polkadot nih, warna pink dan warna hijau. Ya plus tidurnya nih ya. Ini kan kita tidur lah, malam mama tidur dulu ya. Aduh, perutnya sakit nih, kenapa nih ya? Hah? Aduh, kenapa ini? Itu gara-gara tiup balon polkadot nih. Saat mama tadi tidur belum gede begini, kenapa? Gede begini ya teman-teman. Kenapa nih perutnya mama ya? Apa gara-gara tiup balon polkadot tadi ya? Masa tiup balon jadi perutnya mama gede begini ya? Aduh, apa karena mama tidurnya ngorok kali ya jadi gede? Biarin aja deh. Mama mau tidur lagi aja deh, biarin. Tapi gua kempes kali. Tidur lagi aja deh. A few minutes later.
banget. Ada apanya ya? Wah, kira-kira ada apanya ya? Jadi gede begitu kayaknya keluar sesuatu nih. Dan lihat nih, gerak-gerak. Bayinya jumbo. Aduh, bayi jumbo ternyata. Bayinya udah lari duluan teman-teman. Terima kasih ya sudah menonton ya, kita udah lahiran nih. Tuh bayinya jumbo ya udah lari duluan. Terima kasih ya. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Dadah.